Nggak jelas. Masuk lagi nggak? Beli coklat. Eh bang, ke kebun nanas jalan lurus. Cakep. Ke kampung rawa beli semangka. Iya. Kalau air jalan lurus karena ketutup pada kebuka. Pukul aja aja. Boleh jalanin. Sikat. Ini baru kambingnya, besok burungnya. Itu baru kandangnya, belum burungnya. Oh, ada lagi gede. Abang mau ngeliat yang gede? Ini gua bang. Aduh. Eh bang, taruh taruh ini kan yang mau juara. Ini yang juara. Ini mah burung mabung burung gue. Coba lihat. Setengah tiang. Sunset. Eh bang, belum roh jangan dihitung-hitung. Baca rawi pelan-pelan. Ya. Ayo malu sama roy mau hitung. Kalau anak Betawi nggak bisa ngaji sama main pukulan. Ntar waduh gue lagi. Buset. Ini main serabas-serabas aja gimana? Lawan lawan lu mah nggak sama gua. Lu mah kesini sama gua. Gua lawan lu. Lalu katanya mau jawara bang. Ini buat ngapa bocah lemer dibawa kemari? Bang, jauh. Ya, emang abangnya. Lemer. Jangan warak kelemer. Emang begitu adanya. Biarin. Udah malu, malu, malu udah. Eh bang, gua punya pantun buat lu. Keluarin biar banyak. Eh bang, dorong dorong si gambang beromong gendang sabut bertarung. Buka buka buka. Eh bang, lu di depan gua jangan sombong, jangan songong, gua ngeliat tampang lu lu kayak anak pekek. Apa? Eh bang, kalau emang nung sambut taruh ke prek, rapat prepet, trompet. Lu kata tampang lu kayak pekek, banyak banget. Burung sini pada pelet. Apaan bang? Burung sini pada pelet. Burung. Lah gua serba guna. Jawara PA lu mah. Kita habisin kita semuanya itu dipasang buat perang. Biar kita datang kita buktiin siapa yang bakal menang. Ayo. Mana goloknya? Air, air, air. Air, air. Lawan jawara lemah aja orang kuat. Hari ini pagi sama pagi pada lomba di sini kagak? Ntar lu bang, gua minta bantuan dulu sama dia. Oh, lu minta bantuan. Keluarin. Jadi kita keroyok nih pagi. Kerokin, kita kerokin, keroyok. Belajar bicara dulu. Kenapa seorang? Ayo, gua mah. Bantuin gua. Ntar dulu. Orang kuat gua. Ayo. Musik dan daku. Awas, Mas. Ayo main. Bang, besok kalau nyereh pakai aqua, pakai botol. Bang, saya rasa udah, Bang. Jawara saya dari yang kayak ulet sampai kayak saya gede banget jatuh. Bang, petik mangga bertangkai tiga, kampung Babakan nama saya punya. Ya Albert Arena bangga dan bahagia kalau emang Al-Fatih yang jadi tamunya. Saya cuma bisa bilang, Bang, Allah. Baik, assalamualaikum. Merdeka.